Sengti prasa, ohani besa, azani bongso, ohani malik. Amokhe seng tanggei, buni dopani jai, genang kaya haidi okok borok kotomatai seng. Derek ke tasya ke busiwei tanglayane. Hai wero norong nai tong okok borok kotoma YouTube channel. Haidi hingke ang tini risati jak, tai tini ang tamni bagi risati kya. Tai ang sak prawo dungu je ang ras bongso o Tirpurani rajani bongso tai ang Tiprasa tai ang o jagani o sara Tirpurani hamalik ni busa tai ras bongso tai o habo ani hnenyai aboni bagenyo ang Tiprasa hnenyai ang belai prawo belanyo kepal kaham tai belanyo ang khatong thok jagu. Ang tangai tini risatei nai je ot Tirpurani rajbongso tai Tiprasa hne prawo dengkha hne belanya tongthok hne ang sate tini obatamni bagai ang video samnani naka khajang tapte bukjong belai khena agini seng tangkhe diprai bungkha seng tangkhe sinio je hawa tongthotei seng tangkhe kesepka seng rajani je bongso jo sara Tirpurani hani malik hingke sengsi hingke seng tabuk sajoratei tangi buni tola tongnani nangkha seng rajani bongso seng jaga malik ha malik ngui tongtotei buni borok buni topani borok je hamsajak je sasajak ngui tonginai sini borok hingke tangi kelegi tongnani nangkha tangei huk khlaisana nangkha tangei garing rok tangnani nangkha boni dopani borok hingke kahaman nongo gari payo dalan kusuma tisawo tai belai khena suki VIP khe rang puisa genangi tongna nangbayo tai sini Tiprasa hingke tabuk sajora busuk uno tingi phaikyang gangke komse kom na agini saitongkha khajan tapte bukuk songo sibai kya tamokhe sengraba dalayo tai kisi misa bebusa bainaro khlailayo hapino boni dopha bai suna thangangka seng belai kheno rang puisa diyo hingke gelegjak no belai kheno obabo tongo hneni seng wan soge mangko khajan tapte bukuk song teng hani besa o hani malik tai rajani bongsongui tongtei seng tini sak jora 2024 je September phai tongmani jora tei seng tanggei ha malik tei rajbongso tei seng tanggei buni dopani chai keplayeng maya tai buni dopa ke hamsai tangai seng tongi maya khajan takote boksong noro o video no jotto sara Tiprasa no norok o video no share khair nani naidi tini ang omah main topic obah nangmani no ang tini video sanamai tong khajan takote boksong tai norok o video no pai play sa jorte nai tongdi tai o video thasa kok thai bebak no nangmani dengan tai noroni khas rangan tai khabas awana tai kuno YouTuber puno jomo hai kok borok kothmawo je sama hai kuno jaga puno nugla khajan takte boksong ang tabuk sanani nayo agi je sini Tiprasa rok tamo tongmani khajan takte boksong seng rajbongso thikno tamokhe seng tanggei tola kelegnani nangkha tabuk buibe ugrupadi hinjanani nangkha bolong borok hunjana nangka silai patham teinyani nangka seng o ha malik tai rajani bongsongui tongtei seng tabuk puno tanggei buni tola tongnani nangka omongkha ani prasno tai obono rok sawoino seng okok borok kothmatei serai ke rok salai kok salani khajan takotai bukukjong kok hingko mase khajan takotai bukukjong seng je agiwo je sini thagor hundi koto hundi agi je bosong agi je seni je agi puranawo seng tamungi phakya abona ang kisa khursawi nong no sanani thangai tongo tai norok teruk khe mutumanani je ang tamo sawi thang tai je agini bura burisuk nongni gana gini tongkhangke jano kok borok kothmatei ang je kok samono mo nangmani da na nangeni da norok bura burisi gana gini rok tongkhangke norok ano kok thanyo talangi nai bura burisi no sengei nai manu phadi hingkangke khajan takote boksong seng agi tamungni kelekha seng busuke diprai bungkha busuke seng oba bungkha rang puisen oba bungkha buibe bahke punuk jaka obno sawi nai seng salanyai
Kazan tahu tay bohuk song kok hingke obosi agi ni jorawo sini je koto songro bura buri jeng ni jorawo belai kena seng sijaza ya tongga jawu tai seng bolong bolong ke huk khlai jalai jawu tai buni to phani borok ba agi ni simi puno tongu bo honjago ubo tongu kazan tahu tay bohuk song tai hake tongte kena buni to phani borok hingke sini je siwu tai sengka azora rogo ngangke sudu huk khlaisana ni garing tangai tongnani kasia jaga tekahe jaga selanya ni huk khlailanya ni salanya ni abah kemang tonganya ni nango tamokhe azoro buni dofani bororok ngangke buinyo bahike punogi manai bahike phemologi manai bahike jaga jumi bono nai manai tai bebosa banijyo bahike khai manai bahike punogi nai tabu manirang no mani tantoro kuno abah kira ini bahaya puno ini borok genang kaiman abo siasta nau kazan tahu teh bukan kintu sini borok ngangke asik salak rok kerja zaya tai punya abah ikannya rok wan zaya sini borong katong kosong tong nai rok tai azora wong ka sengwan sugini mano sini ras tontrowo tongku seng rajani amalo tongku tai sini raja angka belai kena sungna hamjago tai sungna belai kena tisana ni musungjago boi sitei boi tongtei boi chatei abono tona ni musungjago tai sini raja rongka baire rogo thanginugo boni kaham tongmani boni naithok kanung sung tongmani development mane abono o tirpura o tubu huinai boni tomung samung no srengei nai sino tipra sarok bahaino boi haikeno sungsa ungtheng tai rang pusa genang theng abono wansuguino sini moharaj bo sungno hamjagino bo sungno suki tai rang pusa genang sungsa khanyani musungmani bagino je buni tomungno oro phorongpani bagai sini raja rogo wansugu tai sini raja buni desh rogo thangani nugui phaipro hungangka no sungsa bhaike ingkha abobo investigation mane bunyo sengnani nangka nor tamka obake sungsa nor tangka tong nor bhaike unoting mangka abono sini raja sungte keno tamong kangke nor tam dromo khlai hindu dromo khlai yo ta aba haike no je sino tirpura obo sisarana nangnai sini tipra sarno hnai je buni desh ni borok no je sikato borok no tubu uinai ani tirpura o ani porjarong no phaine norok bujok phaibedi bahake tongnai bahake sanai tai dromo kormoni kahini rok ani tipra sarong no bujok baji hninai tubu banyani nangkha tai aba hake tubi phaike hangangke no oba hake nukjana nangkha je aseke tipra sarok no borok siake nuk phanyani nangkha tai azora rogo no oba hai je buni dofani borok sini aro phainai tamo khanyani nangkha tamo phorongpanya nangkangke borok phorongte borok ni je mileage ba profit bo khanyani nangka sungno bani nani nangka tai borok sungno potre porke phemrong nani sengkha oba hai ungnani nangka tai hindu dromo tamo abo sungno phorongani nangka khazan takuk tai buhuk jong asole hindu dromo angbo khayu tamo khe agini simi puno sini bosong tongoi puno sini borok hindu dromo khlayu tamo ke hindu dromo puno je kaisa jaga bai tekse des bai tekse des hindu ni asik milia tamni bagai hingangke hindu dromo bo podre pod no niyom tongo agi sini bura bersi rongkha wakhok rok khulomani nugo tamokha abo bo hindu ono khobjago tai buni jagani buni desni hindu hingangke tebo niyom juda tai hindu bai hindu belai kheno niyom juda tong khazan tapte bohuk song abonang sana thangangke belai khene video lognai teke sei video snamjagi manai je dromo hindu dromo bagi pher hingangke tai nor comment khai sari khazan tapte bohuk song phaidi hingangke sino tipra sarang no bahaike je para kasa paikya je sianu gyarong no sirnani tai dromo koromorong no saimiarong no bujonani hminai para kha buni to phani borok kasa painani nangkha tai para kasa paihingke borok sak ta mohni kosinaka hingkangke borok kosinaka angka guru ang guru korta ang norok no bahake tongnai motairong no bahake surinai motairong no bahake bisas khainai abor norok no ang phorngnai hminai borok para wo khati prasani para ka hamnani nangkha borongkha guru korta tai o guru korta rong no sing bahake mani hingkangka jora rogo
guru korta jepro parawa hapa kya hangke no ri ketar boy mar nai bono tai neren sirok sawinai bono ma khulumnai bini yathek som sawi tuima nengnai tai bokasam mai khlai kotoma khlai nawinai mai sapikini sapigi amai nyo bo khorsa no bo bagai sar nani nangna kisa khlai posat snamai aba herok nyai seng khnawo norong ni gana gini je thagur tai koto songno bo o kok no norok sungei nai mano khazan tak tai bukuk song je angtamo sawi to o guru korta rok ungkha yathek som sai ti kharnai tai sapigi nyai piang kotoma khlainyai borok mai sarnani nango tai oba hake borok sini je tipra sarangna agi phemrok nani nango tai afruno guru kortarok nukha je tipra sarok belai khene sia hnenai borok onyo sujuk manani nukha tai je buri kaham sana thangangke aro bo oti singnai abahai taibo podre pod bo obahai nani nangkha tai ajorawo jo guru korta obahai ke je tipra sarangno bojongmani nangkha norok thuja hangke ter din ma khlainai ter dino musukmaya pharnai tai obahai thipuro obahai norok bamon nana nangnai podre pod musuk ya phra nangnai dan marnai podre pod khe borok saikalang thanani nangkha tai ajorawo bamon hni bokrui tai bamon phagyangke sung bamon no bo berekhina manani dainang ajoraro tai o bamon no bo buni do phani borno no sung tubu winai sung podre pod khlainai dan gobang khe rnani nangu tamani bagai hingke a guru korta saikalang thang je borok thinai ni tere din khlakya hingke belakhino dan gobang bamon no rnani nangu hne saikalang thangjani bagai bamon no phagengke pun musuk tai nini khat tat tai rang mairum bebak abahke je o bamon no sung dan rnani nangu tamni bagai hengke je thini borok bo datino sorgo thanani hinai sai kalang thangja aste ke sini borok bo sinani nangka tai o guru kortarok bo aste ke sino punok te hengke ya sirke yakte monogo ma hikeno sungno o guru korta bo belai keno ohongkar nginai belai punokha aporke sini tipra sarok bo sisanani nangka je o guru kortarok tamo hninai o guru kortarok ongkha bo sini tipra sarok no phemrok nairok se punok nairok se ni saimang kano sung buni khugrok ruwai khnawo je o guru kortarok no bo rifri ka hninai tai o guru kortarok je tipra sarok bai sinairok bai rifri ginai buja kha jaga ma khar ka hninai bo sung khnawo abo khe truk sung develop ngi phaimani kothoma sungka agi phuno garingo tongnai jat sung huk khlai janai jat tangai sung garingo tong tangai sung huk khlai ja buni do phani bororok bebang no panthro koroma kheto kebama je borok ni mangai thango tai sini tipra sarok ngangke tangai kheto kaham naimaya eng tai tamgoi sung hapung hatai bolong omang tongnani nang hingke abo bo kaisa sungno punok thani wo tongo norok ungkha rajbongso norok kheto ta khaidi norok kheto khlainai borogya norok rajbongso norok harpeng nangnai borogya norok ungkha poriskar borok norok ungkha huk se khlaidi huk khlaike harpek nang ya hnai aba hike sawinai sini borono kungsu rinai tombainai sung kheto hamjana bo ajora rogo rungja jaya tai sung kheto bo khlainani rungja jaya tai ajoro buni to phani borok ngangke je kheto kaham ngangke borok bebongno alchuayui borok mai tui bornyai mukhiting thakiting khlai borok hamsajak chasajak nani nangkha tamo ka sungno agi phemrok jaka hangangke sungka agi bukhnai rok sudu rana rungja jaya sung tuk taknani rungja jaya da taknani rungja jaya tai para phaine borok tamo khlai hangke sungno bukhnai raphanyani nango tai borok sungno baki rang kari phuno sungno bosor sukti rokhe bukhnai raphanyani ro nangal jawu tai sung da botangna ringya tui botangna ringya aro bo borok belai kheno buni dofani borok sungno belai kheno punongnani jaga tai sujuk
manjaka hini bo manu tamni bagi hingke tuk takna rengya sorok takna rengya ta takna rengya tai bokhnai rok rana rengya ni bagoi जों borno rang mairum गोबां ka जों आजराव रहनानि नाजावो o buni do phani borok जोंनो तामो खे सा हंकांके अमंका बेले कतरमा कक किरमा सिनजा कक खे जोंनो सिक्रि रजा तामो हने सिक्रि रजा जोंनो पुनक जा ताम हने जोंनो सिक्रि ताम हने पुनक जा को अमंका बेले इम्पोर्टेन्ट खाजन ताकते बकक जों जोंनो buni do phani borok ताम हने सा हंकांके साकिरि हंकांके साइरना ताइ गिस्ति हंके बारना हनेnyai साजागो ताइ राजानि जे राजबंश सरकुनि दिनो साकिरि खलाया बरंखा राजा हके से तंगनाय ताइ गिस्ति हंखा बारना साकिरि हंके साइरना हने साजामा बाय सिनि बरक साकिरि नो बखाया नाया ते परा लेखानो जों आजरा रगो खानायनि नाया तामनि बागै हंके जोंना आगिनि जे फेमल गइनाय बानि उइनाय पुनो गइनाय साजांनि बागै साकिरि साइरना गिस्ति बारना हने सामनि बागै सिनि बरक आजरा रगो परिना रक ताइ साकिरि खानाय रक वांसो या ताइ जों Oma hake puno zaman no femlo zaman no sing kesepte kesebui tanani nangka sing saimano singno buni do phani bororo belai kheno koboloi khibika tabok takar jola hande jompoi jola hande gabordi hinde bisramgonjo hande abahai gana gini rok singno belai kheno koboloi khibika tai baksa sinai rok hangke sing podre podcast namani sini do phana hamjangmani bai sing baksa LLFT taiga tai podre pot obahai bolong borok ugrobadi hinjagini sing silai patham teinani nangkha tamni bagai hingangke sing ka belai kheno hemlok jaka tai sini debro marok ba sini tipra sarok belai kheno sia jorogo sinai kom tai je sinai rok hangke bokha duku nangjagai podre pot kheno chesta khainani nangka je buni do phani borok no bahike usulori manai hninyai जों खोनावो जों जे ससियेल मिडिया रक नुगो जे सिनि NLFT ताइ ATTF सिनि जे सेन्ट्रेल लो थाङैनाय सिनि बुबाग्रा न ताइ अमित शाह संग्रह खालायनाय जे सिलिन्डार खायमानि बनुखा ताइ एकर्ड साइन खायमार नुखा ताइ आबोनि सिनि प्रमाण ताइ बरंखा बेलायखेनो सिनि दफाना हामजानाय रक जों बंनो बलायनायनि नांगो ताइ बंनि अबदान बतंगो जों बरनो बेलायखेनो रेसपेक्ट अनार बर नानाय खाजन दागुटाय बगोखजों ताइ बंनि अबदान बायनो दिनि जोंनो जे कलब बुइतनमानि जे सिनि कलबमानि जों आगि रगो बोसोरसे आयां रगो बुनि दफानि बर कलब फाइबेकिया ताइ आबो जों बर खाय बर जे सिलाय पाथमति मानि जे अबदान हैनाय वानसुगिनाय मानो आबागैनो ताफो जरा जों सिनो एरियावो जे बुनि दफानि बर रक आसे नुगिया जों अर ताबो 6 शिड्यूल एरिया हंलायनाय ADC एरिया वो हंलायनाय जों ताबो आजरा बख्रक सुगुइ ADC जरा नपनो जों ताबो प्रोटेक्शन खायनि तनानि बागैनि जों चेष्टा नानानि आबंखा ओ जे बलं बरक न ओ बलं बरकनि अबदान मानि जों आजरा जों तंगाय जावो ताइ आबनो बंनो जों बेलायखेन अनार ताइ रेसपेक्ट रनानि बंनो जों मानिनानि नांनाय ताइ बरनो जों बेलायखेन बरम रनानि नांनाय फायदि हिंके अमंगा जोंआगि बयबे फेमलक जागमानि सिनि जे बुरा बोरसो आगिनि जे सिनि तिप्रा सारो सिनि कट संरक आगिनि जे बुरा बोरसो रक बनि दफानि बरक बागे फेमलक जागमानि कक्त फाइलेकिया फायदि हिंके ताबो ले तामो जों ताबो दा तांना रोंखा तक तागना रोंखा ताइ बोखनाय रक रानानि रोंखा जों परिनानि रोंखा जों खेतक खालायनानि रोंखा जों साकिरि खालायनानि रोंखा जों बुनि दफानि कनो सोरनानि रोंखा जों ताबोखा जरते हिंगाके जों बेबाग न रोंखा फायदि हिंगाके जों ताबो तिप्रा सारो ताबो 2024 जों ताबो नेट जे ससियेल मिडिया जे बेबाग न जों फलो खालायनि चलिनानि रोंखा फायदि हिंगाके एस ए तिप्रा से हिसाबै जों ताबो तामो उंनिमान फिउचारनि भबिष्यतनि कनो जों सालायनानि थांसिनाय खाजन ताहुताय बहुजों आं नरबाय कक साथे तामगै पाकरि सरिनाखा हंगाके अमंका सिनि एनकारेज एटिट्युड नि मानो जों जेफुरु पाकरि सरिनाखा ताइ जों जेफुरु सांगरि खायनाखा हंके तिप्रासानि जे एनार्जि थों जे फान थों जे वान संमानि थों आबंखा
belai keno kerak ni payo tai ang attitude ni je encourage ni je sini tiprasani je power no tuine ang tabo kok sanani bagai pakris poroi naka khazan tabo te buk chong phading ke sini tiprasaro belai keno sika belai keno doctor engka engineer engka belai keno pori jabo bangka baire rok thangai por nai rok bangka hapino sung buni do phani suk sung pusugo kai mayaku doctor engineer pilot ungthong bebak ma basimi sung develop ungmu hni maya khazan tabo te buk chong sung je grass level o tongnai jara sung sia nugya tongnai ba alchwai tongnai ba mukhiting thakiting khlainai bunyara hajira thangnai bororongno phuno sung tisawinai bono bujo geinai bono sinani lama bahya phuno blani hingke khazan tahote buk chong sung ka jara sinai nungnai rongna simi sinai nungnai hni tongkhe pusokla tai sung alchwai tei phuno pakori sorinai sung datele gudaltele ye sung alchwai tongai phuno sung bo sinani nangnai sung bagi simana khazan tahote buk chong hangke parawo banya hampuno porijak rok tai nukjak rok sinai rok masa masa haike mangni makham tongnai nyu tongnai tai oma hai sinai nungnai rok bai sung ruktarei tongani nangnai sung teruk ke sini kok rok bai ke bumu pharna rok sengkha tai sini je hapung hataing theng je parani mung theng sung teruk ke sini tipra sabai kok borok bai ke sung pharnani tabuk chengkha abo tamni bai ke sung simani bagai aboni bagai nyo sung je o para o je sinai nungnai rok no sung ruktarei respect roi honor roi ni sung tongnani nangnai sung gudal baltai phuno alchoi tongtai phuno sung bahagi sinani digi phaiman hangke je parawo masamangni phale sinai nungnai tongo sung borok bai kok kaham sawoi respect roi honor roi ni sung tam khlaiman tam budi tong buni ni desor bagi soli tong sung bagi development abo sung sungni sung bo sinani digi phainani ahjorle mangkha abo phuno sung buni do phani borok bai suno thangke sung buni tolawono tongko hni mano tabukte buk chong tamni bagi hindi economy je earning go thangka hangke sini belai kheno sung buni do phani borok bai sana thangke sung tolawo tongku tamni bagi hingke sini sudu raba danani tai kheto khlainani abo simi je sini jara कृषि खाने रो फार्मर रो नि बागे आबसिम से अपॉर्चुनिटी ताइ कुनु सं व्यवसाय रो सनि तिप्रा सारो ताबो फुनो व्यवसाय रो बिजनेस रो ताबो फुनो बेलेखनो कम जागो सिनिंका जे बिजनेस हो सिनि बेलेखनो एक्सप्लेन ताइ नॉलेज कम नि बागे सिं बिजनेस रो आसे हाबै माया खाजन ताहते बहुत सं सिं बिजनेस सि थांका हांके बेलेखनो बिजनेस तिसे डेभलप उनानि चान्स दंगो tai aboni bagino sung buni do phani borok bai suna thangka ta phuno sung buni tolano ma tongkhu rangri ro belekeno komono sung tonglo jaku tai buni do phani borok hangke je business khlainai borok hangke rang puisa ta phuno sung sakhe tonglanya ni nangkhu je borok sini tiprasa gnang ni basa tai kolok kotor ni basa rok hangke ta phuno baksa drugs rok nawo buri hamjagi maya tai kago tai bini bokrongno narang maya bini bakhano romi narang maya ngai susi yoro ta dendrek sabo ta podre potmani sabo je drugs ni addict ngi thangbayo abrong nang koijawo sungka onlang mawo je sini tipra sangai nai sung ese ras bong songai sung hani malik ngi phanyai sung je munjuni langma mamui family sung gopal kotor ngi family no sung obno opportunity no sung profit benefit khai sing bahake suk santi ngi munchuni lama sung tai da mano maya abno sung wan sonani nangnai tai sung odras rono naya woi je sini o future ni je thinang no bage sung kaham ka talang manai abono anio je kopro kotomatei jae sikla tongnai rono ang koi hor jawo khazan ta hokte bohuk song norok drugs rok kisapuno tana jadi tai norok gnang ni bosangi tongtei puno je hamjago je jena bakhaw duku phayo tai hapino aba hydras rok tanadi je borok kahamni phaidi je duku manghangke sikase khaidi tai norok tobo phono drugs tanadi je ama babuni je imangno norok puron khlainani najadi sung agini simi side ke tabuk sak jorale motamuti buni do phani borok bai bambora le milinani jora phaikya
tai sing khela dula angtheng tai pora lekha angtheng tai rang puisa angtheng motamuti buni level ai basala sing sogoi kya khajang tapte bokjong fighting hangke sing tabok tamo khe sing buni dofani borok bai challenge khainai tamo khe sing bahake sing gnang khaimanai bahake rang puisa khaimanai hingkangke sing challenge tongna nangnai je buni dofani borok bo sini je tomong kaham kaham nongke bebangno srungi nai khibi paibe kha hingkangke tabuk je buni dofani je tomong samong kaham kaham nongke singke tamo srungai nawi maya ngnai tai abono sing buni dofani borokni tomong kaham kaham no pono sing srungnani nangnai tai bongni se koplaingi thanani nangnai abongka sing business rogo tai sing yang tongmani tai owner mani respect mani okra sakra rongno sing abo srungnani nangnai khajang tapte bukuksong tai abake tongkangke sing truk ke buni dofanobo mesanani digi 100% no sing thangnani tongo Hadingke khajang tapte bukuksong sing tabuk sakjorale develop israi tiprasang ka sing tabuklo sing sajugi mangkha buni je dofani borok bai sing challenge so thangmangka khela dulang thang pora lekhang thang rang puisang thang hadingke sing tabuk buni se koplaina ni ke sing tamongna nangnai ke khajang tapte bukuksong sing thangsa tongna nangnai negative one so yawoi positive one sona nangnai je hamsajak je sasajak borokno srungna nangnai je hamsajak sahajak gana gini ni borok no sing challenge khai nangnai botini bike paikha hangke ang bahi gari paiman ai attitude no a encourage no sago tubuna nangnai kintu botini bahike bike paikha hninai bini bagai kebeng mung bono musu mungo thangangke sing develop thangmanglak tai sing develop no sing gana gini ni borok jerang puisa ganang khai tongkangke sing bono tamusudi tana silidi khajang tapte buksong sing bono challenge so matu bunai bo bike paikha ngangke ang bahike gari paiman bo bini bank balance bangka hangke ani tebo bahike bank balance bariman a challenge so sing bokhau tu nangnai naki sing bono da musulanya bini khele bank bo bahike rangkha bo khale bahike bike paiman kha sing bono musui de bank elenya abangke to sing no timanglak tai bono bank yawoi bono musui yawoi bono nasle yawoi sing bo bai challenge khanyani nangnai obongkha belaikhina nangmani ko khajang tapte buksong tai singbono obo nasleya obo musuya tai kuna kuni sukili robo sayawoi sing bahake bo gari pahyangke ang bahake tebo binse gari dam paiman binse tebo nong nai to khlaiman a attitude no a challenging no bokhau tui phaiman ka se singbono tibongnai tai sini dormo kormo bo bebang no thignai tai tinini bagai asong siteng khajang tapte buksong nor joto mansak oi video no like comment share tai subscribe bell icon khaya tapok di tamni bagai hingke oko broko thoma kuna wo thangai sogainani ingthung tai anoko thaisa boni khunjo wo khnawoinai borok srungmo ki hisalai mana ni ang khawang sogo tai tinini bagai asong siteng nor jotono kaham tongdi dipra sai ulok thung tai jotono hambai tai khulumbakia